Sia, tua nambat nihna pen e, tua nong na ding le na ding tua a masa na ding a kizom pen bel to plus infinitive verb ci ve hang maw. Tua khit ciang a nihna na ding leuleu tak ciangin ah, for plus noun ci dan bang hi leh, tua a masa hong hehpihna cih pen to be grace bang hi zenzen hen la, a nuai-ah pen for your grace cih hong bangin ah khia leng a nih in a kizang thei diam? I gen nop a thu hi a nung a mah tua bel tampi tak kinga sam ven cin, for your grace gen tena, we pray for your grace a ci dan ding cin maw. A for your grace i cih hun ding taktak bel tam lo maw. Ena, na ding. A lai a pai kik ci leng, a pau hi lo maw, a lai a pai kik ci leng. Computer coding a pai ding hi leh, grace le mercy, grace ai lo mercy ai lo kicing lo ve. Zolai pan English translate ding hi leh maw, hehpihna, tua hi leh pen grace hong tung ding, hehpihna. Mal thum ciang a tua teng hehpih lian pen grace or mercy hong tung lo. Tua hi na, a lai a pai ding hi lo. Hi na, tua in kei bang bel nambat nihna pen B bang a lian zaw ding pawl ci mai ni. Okay, okay. Grace le mercy Bible Christian kammal hi na, Lai Siangtho sung grace le mercy na om hi na, ei i siapite na, Lai Siangtho sem masate na, grace mun ah hehpihna na zang uh ahih ciang uh a, i minam sung ah la kizel khin maw, kizel khin hi na, hehpihna hi na, a kituak hun zong omte napi in khat veivei kituak khol lo, a diakdiak mercy hong omte maw. Mercy pen hehpihna tawh kituak zaw le kilawm, a kilawm hun tam pek mah maw. In tua khat om. Tun laih san leng la lem lo. A hehpihna, grace pen hehpihna cia lut lo khin ahih ciang a maw. A taktak dia hong hehpih nading thu mun bang hi leh pen bel mercy hong mah, a mercy a ngen zaw le kilawm ahi ve maw. Tua khat, translation a bel a buaihuai khat om mah. Kei bang grace pen hehpihna ci la laih ding la hi nawn lo deuh. Vekpi a minam sung kizel khin ahih ciang a, hehpihna cin mercy ciang a pen i Tedim Lai Siangtho na tam khen nawn lo e. Hehpihna mah ci, ken tua mun ah thukhual, khualna, thukhualna cia na zang e. I thei le bel mercy pen hehpihna a zang nuam, grace pen thukhualna a zang nuam kai ve. Ahi hang a grace in hehpihna na tang khin mawk ahih ciang a, tua ciang mercy a ding pen thukhualna cia na khen lo kau pong. In tua bel i kai pak hi in maw. Tuni tai kikup bel kei. Sia, hehpihna ahi zong, thukhualna ahi zong a, thukhual pen i Zolai pan a English ah pen a tua Google Translate dan neih sawm dih leng pen hehpih, tua kammal mal nih tawh pen i grace pen kicing ding hiam. Tua hi leh pen back translation a hong lut leh hehpihna ci hong lut ding hiam. Tua khat i ngaihsut kul sa e, lai ah i pai ciang ka cihna hi. Christian influence, Christian tawh kipan lai ciang a maw. Tua ciang a grace, a back translation a Google Translate bang a el ding hi lehang tua zong a kikup huai ahi ve in. Ei sung ah kizelsa pen grace pen hehpihna, tua ciang hehpihna pen grace. Tua pen a Google Translate a tua dan thei keng in a ken tua lamdang, tua tak a entry lut zia bel tel keng in a. Tua dan a i pai phot a kul ding khat bel om ding ahi ve maw. In tate hehpih pen a Manglan ci leng bel pity maw tawh, pitiful, hehpih huai cih lam khat zong om lai. Hi na. A taktak Christian kammal grace bel a cik mahmah khat ahi ve maw. Thupha namtuam khat, a tuam a ngah khat suak in a grace. Kei bang thukhualna a zang nuam. Heng kizel zo nawn lo ding ahih ciang a. In, lungdam ei.